Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 14 tarík Jun ar cónibar 21 tarík Jun 2025-or bútore zedún hál háliyot ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baire Rohingyar loi taalukot goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Right Network or torfóttun ar onorá fúnon de añárar hóboror surhi. Hóboror surhi. Profesor Muhammad Yunuse mocuwara goijjé Gordon Brown loiyére códorir wafesi ar Rohingyar elomor babote. Rohingyar militant group e enlist gorá cúru goijjé Rohingyar kempottún Arkan Army loi fight goríbolla. USA Bangladecor mazé Rohingya ókkololla hepatitis C biyaramor modot bon gorí diyé. Bangladece inkar goijjé ICG militancy gorá Rohingyar kempor mazé. Hóboror kúlasa. Cúkkurbar din Profesor Muhammad Yunuse mobailor mazé hotá hoiyé Briticor former Prime Minister Gordon Brown loiyére. Hítara hotá hoiyé de Bangladece hondilla gorí kucíc gorér hítarar economic ore recover gorí aníbolla, aró hára bútore Rohingyar elomore torki goríbolla Rohingya gurafuain ókkol zetará refugee kempot asé hítaralla. Gordon Brown e zibáre niki beggúne sine United Nation Special Envoy for International Global gorí hoiyére híbaye Profesor Muhammad Yunusore beci beci tarif goijjé Bangladecor mazé endilla muckilor thaim ói badeyó Rohingya ókkolore modot gorér de yíanolla. Hítara dunúzone sinta gorér de Rohingya gurafuaindor halotorore, zere niki more than 5100 gurafuain ókkol eskulor mazé zai no farer. Profesor Muhammad Yunus loiyére ar Brown loiyére hoiyé de yían beca beci zoruri hítarare ektada mouka dibolla, ziyánor mazé niki ítara cíki fare, zate hítara lost generation no óibolla buli. E hóborgán faa giyé de News Asia r torfóttu 14 tarík Jun 2025-ot. Bangladecor Cox's Bazar Rohingya kempor mazé Rohingyar armed group ókkole list gorá cúru goijjé Arkan state or mazé Arkan Army r against zaiyére fight goríbolla. Aziya ekkada report or mutafek release óiye de ere International Crisis Group zibáre ICG hoó íbaye warn goijjé. Report híbar title accíl de Bangladesh Myanmar buli hoiyére, aró The Dangers of a Rohingya Insurgency buli hoiyére, aró outline accíl de A Growing Risk of Regional Instability as Armed Rohingya Factors buli hoiyére. E hóborgán faa giyé de The Business Standard or torfóttun 17 tarík Jun 2025-ot. USA dó oinno oinno dec ókkole humanitarian aid or budget ore homai félaiye oinno oinno jinis ókkolore focus goríbolla ar priority dibolla Rohingya refugee ókkole beca beci duk toklif ókkol far. 1 million háñsaháñsi Bormar atarafor Bangladecor refugee kempor mazé asé, hítara beca beci muckilot ókkol face gorér, health care ókkol homai félonor zoriya, vaccination program ókkol homai félonor zoriya, ziyán niki bodda ekkada outbreak ói aiccé, zibáre hepatitis C buli hoó Rohingya kempor mazé. E hóborgán faa giyé de Nikkei Asia r torfóttun 18 tarík Jun 2025-ot. Bangladece dóromor goríyére inkar goijjé, ziyán niki ekkada report accíl de ziyánor mazé armed Rohingya group ókkole Bormar mazé Arkan Army r against fight goríbo buli hoiyére toiyar óiye hoiyé de yíanor mazé. Report híyan publish goijjé de International Crisis Group, ICG hoó de íbar mazé, zibá niki report goijjíl de Brussels or mazé. Yíane aró dahá de kissú kissú Rohingyar fighters ókkol Rohingya kempor bútore toiyari ókkol gorér de yíano. Kintu Bangladeshi official ókkole hoó de yían sóiyi no. Ére honó activities nái Rohingya kempor mazé, Muhammad Mizanur Rahmane hoiyé de. Zibá niki Refugee Relief and Repatriation Commissioner asé. Yógguaye aró hoiyé de, añára Rohingya kempore beca beci sair, pulic ókkole aró oinno oinno force ókkole dine raite cek gorát asé, yían possible no, ettór ekkada bodda jinis ói aite buli hoi. Yógguaye aró add goijjé de, kempot asé de hítara beci tight security bútore asé, ar ére endilla honó zaga nái ziyánor mazé militant group ókkolor action loi fare de endilla. E hóborgán faa giyé de Dhaka Tribune or torfóttun 19 tarík Jun 2025-ot.